Di taman cerah, hewan-hewan asyik bermain. Bruno si anjing adalah bintang frisbee hari itu. Semua bersorak, tapi ada yang datang dengan tenang. Inilah Miu, kucing yang diam-diam punya bakat tersembunyi. Sekali lempar, semua mata tertuju ke langit. Dan, hush, Miu melayang, menangkapnya sempurna. Bahkan Bruno tak percaya. Kucing main frisbee? Miu tak banyak bicara, tapi aksinya berbicara banyak.